роза қуаныш қызының тек қана Наурыз думаны әні емес, сол бір кездер әнің өте жақсы көремін. Соны мектеп жасынан білемін сол әнді. Бірақ мен Наурыз думанын таңдадым. Ана Жылуина, қошеметтеріңіз ағайын. Здравствуйте, Роза Куанышевна. Нағыз көктемнің лебімен мерекелік шуақты сезіндік баян екеуіңіз. Көп ұқсастық болды, бірақ мен үшін нағыз Розаның дауысы болған жоқ. Бірақ мына шашыңыз, күлкіңіз, мына сахнада жүріс тұрысыңыз, көп нәрселер былай ұқсаған болды, бірақ терең Роза емес. Нағыз Роза емес. Алматы айтпақша, алмаған ұнады. Мен шақырамын, көптем шақырат деді. Роза Қуаныш қызының өзі айтып тұрған сияқты. Бөксім қайда, бел қайда, апам қайда, мен қайда болдық негізі. Рахмет саған. Тура осы Роза апамды қалай көргендей болып, негізі сол кісінің бір керемет-керемет бір бұрыштары бар ғой, бір бұрылып қалатын, қарап қалатын, көз қол соққаны, қолымен көрсеткені, соның бәрін әртістік ретінде, соның бәрін ұстап алған екесі да.
негізі сон басынан аяғынан алып келіп, осы жерге жайып салып. Талантыңызға үлкен рахмет. Сіздерге рахмет. Ұнады. Бәрекелді. Спасибо большое, Луина, вернее, Роза Куанышевна. У вас сейчас будет возможность оценить выступление вашего соперника.